Lxir a Arezqi. Lxir, lxir a Arezqi. Allahu akbar. Ad tceɛleḍ agaru? Ax, ad tceɛleḍ yemma-k ay lɛebd. Atan-nwen, atan d acu i ddunit. Axir fell-akent a yessi. D acu i txeddmemt akk? Ya baba, xeddmeɣ iluɣma. Allah ibarek. I kemmini a yelli? Aql-iyi ferneɣ irden a baba. Ad iɛin Rebbi. Atan rniɣ-awen cwiṭ n ibawen ihi bac ad theggim i cwiṭ ccetwa-agi, ncallah. Irbeḥ a baba. Hak. I urgaz-nni anda i yella akka? Mazal-it yeṭṭes a baba. Ya, deg yiḍ d iḍes, deg wass d iḍes. Ur neẓri ara amek ara s-nexdem. Kker tura ruḥ siwel-as-d, yallah. Yallah. Aḥrec. Voilà. Deg wass d iḍes, deg yiḍ d iḍes. Anda ara d acu ara d-xelqen akka? Lxir a baba. Lxir d rrbeḥ. Ha, d acu d wagi tura, deg yiḍ d iḍes, deg wass d iḍes, ad d-nessefruri imi, wissen d acu. Akka kan i d-teqqareḍ. Amek ara k-d-iniɣ ihi? Amek i qqaren akken at zik? Iɛekzen tuqsen s wacu ara nbeɛ aɣyul ulac. Rfed amger-ik, ruḥ nubaz-n d acu ara ččen cwiṭ wulli. Aql-i ruḥeɣ. Ad isahel Rebbi fell-ak. Ɣer efk-as i lmal ad ččen. Yerbeḥ a gma. Azul fell-ak a xali. Azul, ɛeslama. Acu n leɛyaḍ i d-tesla akken i telliḍ? Ah, nuɣ a Dda Muli, d tixsi-nneɣ kan i d-yerwen sin izamaren. Mačči d tixsi n wurwen, tili kra. Ah, tili kan i teffɣeḍ fell-i. Awa, qqim akka ur ẓerr ara. Tadyant i xedmeɣ teǧǧa akk i yi-d-yin. Kra wass, kra wass ad d-teqqleḍ lqaɛid-nni kullec. Di tḥeṣleḍ. Wali lḥala-agi, wali. A tajmaɛt attan tuɣal d tilemt. Ah, zik nni ad d-tɛeddiḍ syagi, ad tsetḥiḍ ad teqqimeḍ gar-asen. Ḥaca leɛqel taddart, imɣaren, heddren f nnif d laṣel. Wali tura amek i tuɣal. Ay ibeddel zzman. Azul fell-awen. Azul, ɛeslama. Wwiɣ-awen-d yiwen lexbar yessefraḥ. Ah, ẓriɣ keččini ttagadeɣ lexbarat-ik. Ima d-teḥkuḍ f iɣeblan imawlan-ik, neɣ f iɣeblan-ik? Xaṭi, ass-agi, mačči fell-i, mačči f twacult-iw. F aniwi imala? F gma-tneɣ Xaled. Xaled? Lxir kan, acu t-yuɣ? Ad tqelliqet ara, t-yuɣ tiqqit. D acu kan, mi udreɣ ɣer temdint, ur ẓriɣ ara acku umnent wallen-iw neɣ xaṭi. Wala taxḍibt-is, Terkeb di tkeṛṛust. Takeṛṛust? Takeṛṛust, ih. Nekk ay atmaten, wellah ar lluẓeɣ. Ad ɛeddiɣ axxam ad ččeɣ ciṭuḥ deg uɣrum, sin akken ad ruḥeɣ ɣer tebḥirt sɛiɣ cwiṭ lecɣal. Ula d nekk i tedda deg-i. Ayya. A Xaled! A Xaled! S leɛqel a ma! S leɛqel kan a wi, s leɛqel! Illa Xaled deg uxxam-a? Illa, ah, ma d acu atan yettak amɛic i lmal. Imti ifuk, nesɛa-d afan d-nettemlil akken. Yerbeḥ. Takeṛṛust lwerdiya, ur ẓriɣ d ixilaw. Ya yemma, abrid-agi la. Awi-d kan lɛala. Hop, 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 hop. Ani, ni ṣbaḥ lxir, ni mess lxir. Ar ttbaneɣ ara. Ad tettbaneḍ. Ar d-teggri ṣbaḥ lxir. Ɛliya, tugadeḍ-iyi mi d-teẓriḍ tagi? Ur k-ugadeɣ ara. Yak normal. Ccɣel n waman i teṭṭseḍ akken kan. Ẓriɣ. Nniɣ-ak, ḥwaǧeɣ-k. Yelqem ad k-d-ḥkuɣ yan. Ad k-icdi lxir, ncallah. Ikna-k abrid-agi tura. Tarexbibeḍ-a. Aha, tura. Nniɣ-ak ḥeqqa, Jeǧǧiga. A terḥa kul akk Jeǧǧiga-agi akk. Axaṭi, a Jeǧǧiga, taxḍibt-ik. Ɛelmeɣ d taxḍibt-iw. D acu i tt-yuɣen? Nniɣ-ak, mi ruḥ ad d-aɣ tagi. Ih. Ugaɣ-tt-id deg la ville-agi tɛedda-d. Ɛedda, ur ẓriɣ ara tura ma d nettat, neɣ ur ẓriɣ ara, mais lmuhim d Jeǧǧiga. Ih. Ur ẓriɣ-tt. Tedda d yiwen deg tkeṛṛust. Yiwen s tkeṛṛust? D ayen i ẓrant wallen-iw i d-ḥkiɣ. A tenɣam-iyi! A tenɣam-iyi! Ǧǧet-iyi! Ihu, ihu. Ad k-d-yehḍer yiwen bac yejreḥ ara wul-ik, kečč ad teččeḍ. Awer tekkreḍ ihi. Azul a gma Xaled. Azul. Dagi telliḍ? Deg ṣṣbeḥ nekk ttḥewwiseɣ fell-ak. Taddart akk tettḥewwis fell-i. D acu i teḥwaǧeḍ? S lɣerḍ kan, ur reffu ara. Aha, nṭeq! Wellah ma ẓriɣ s wacu i d-bduɣ. Wellah ɣas bdu. D taxḍibt-ik, Jeǧǧiga. Jeǧǧiga? Ah. Tixret-as! Anfet-as! S lɣerḍ-ik kan. Mačči nekkini. Gma Lḥewwas i tt-iwalan ṣṣbeḥ-agi. Lḥewwas? Mi yuder ṣṣbeḥ-agi ar temdint, iwala-tt nettat d yiwen. Rekben di tkeṛṛust. Terkeb di tkeṛṛust? Akka i d-yenna. Akka i d-yenna usekṛan-nni seg lila, akka i d-tenna daɣen. Suref-iyi a gma ma ɣelṭeɣ. Kimi k-ḥemmleɣ ad k-tt-id-iniɣ lhedra-agi. Suref-iyi. عليكم. Lxir d rrbeḥ. Lxir. Anda telliḍ akka deg ṣṣbeḥ a Mass? Di berra. Di berra, ṭul n wussan di berra, ṣṣbeḥ di berra, tameddit di berra. Ah, ṭul n, d acu i txeddmem? D mlit-iyi-d d acu i tesɛam d lfayda deg berra. Sɛiɣ-ken-id i uzniq. Ad ttqeṣṣireɣ. Ah, ttqeṣṣireɣ. Qeṣṣret ya sefrurit ibawen din, amek i qqaren akken. Gma ad d-ifk ad d-nečč. Ad lweqt učči teqqim din. I truḥem i tekkrem tcemmrem iɣallen-nwen, ihi am yirgazen lɛali bac akken ad truḥem ad tṣurem d acu ara teččem. Kunwi tcemmrem i baṭrun. Ay yesɛa Rebbi bellah. Nti tufiḍ siwel-as-d ad d-iruḥ. Merḥba! Arǧu, arǧu. Lɛeslama xali. Azul fell-ak. Ṣṣeḥ yella k-sliɣ. D acu ak-yenna-k? D ṣṣeḥ? Acku kan. D acu acku? Ah, nṭeq! Walaɣ-tt terkeb di tkeṛṛust, winna i terkeb akken yid-s. Dayen, dayen, fehmeɣ. Tura ad truḥ! Arǧu, arǧu, ur ttqelliq ara iman-ik. Imi ahat yefka-yas lḥal. D ṣṣeḥ. Yerna walaɣ ṣṣbeḥ-agi baba-s d yiwen. Ula d nekkini walaɣ. Atan, atan baba-s yiwen. Lɛar d netta. Azul fell-awen a tarwa. Azul fell-ak. Waswa. Qqaren-as zik, ttif wi ṭṭfen i wufran, nniɣ-ak, ulac ur thuzz tayri, ulac ur zuzen temẓi. Ur ẓrin acu xeddmen. Meẓẓiyit. Ay bnadem yaxi. D acu ak-yenna a gma? Nekkini ad ɛeddaɣ axxam, sin akin ad k-id-afeɣ deg umkan-nni n temlilit. Ay d-afeḍ din, qqimeɣ. Saḥit. Ǧǧiɣ-ak lehna. Aql-am iččan ifelfel. Kul wanda yemmal. Ur yeɛqil ḥetta xṣim-is. Ur yeɛqil ḥetta xṣim-is. Axir fell-awen. Lḥal icbeḥ a tamurt. Ufaktur? Ayya, qerbet, qerbet. Acu i yeḥwaǧ akka tura ɣur-i? Axir, ncallah. Salam ɛlikum. Ɛlikum salam, azul fell-ak. Ad tbaneḍ teɛyiḍ, ha? Ha mliḥ, aṭas n lxedma i sɛiɣ ass-a. Akka. Lameɛna wwiɣ-ak-d lexbar yessefraḥen ass-agi. Yessefraḥen? Yessefraḥ mliḥ, mliḥ. Aha, d acu-t? Atan wwiɣ-ak-d wagi. D acu-t tura wagi? Ldi ad tmuqleḍ d acu. Ad tinna. Anta d akka tinna? Ad tinna. Ay ak nniɣ-ak-d. Nniɣ-ak-d yak ad k-id-sferḥeɣ. Ǧǧiɣ-ak lehna. Awi tayeḍ. Saḥit, nekki mazal-iyi-d aṭas uxeddim. Ala quber ɣur-k ad ifak uxeddim-a. Saḥit. Baba, baba! Allahu akbar. Ah, xir ncallah, ɛemmi, xir. Ayya. Ad tettwaliḍ. D acu d wa? Ta, ah. Wagi d apaspuṛ. Ah, hada. Lviza. Allah ibarek, Allah ibarek, Allah iǧɛel kulci mebruk. Amin a baba, amin. Melmi akka wagi, ncallah? Azekka, ncallah, a baba. Sɛeẓlet-d tisurifin, rapide. Tura, d nutni i yebɣan akka. Ncallah, a mmi, ad d-ifk Rebbi lehna. A mmi, uqbel ma truḥeḍ kan, ilaq ad k-wessiɣ cwiṭ. Anɛam. Wa tiliḍ d argaz. Ad tḥerceḍ. Ɣur-i yiwet tɣawsa bɣiɣ ad k-tt-id-iniɣ acḥal ayagi. Ɣur-i cwiṭ iceṭṭiḍen a mmi, yeǧǧa-yi-ten-id ɛemmi-k acḥal aya. Kemmi i ten-id-yewwi deg Fransa, ur yektib ara Rebbi ad ruḥeɣ. Alors tura ihi a mmi ad k-ten-id-muddeɣ, akka ad truḥeḍ zik, wa k-wessiɣ. Anɛam a baba. Ah, anɛam, agi ilaq ad tawḍeḍ ar ɣur-s. Ɣur-k yessetma tagi. Ha, a mmi ḥrez-itent. Tfehmeḍ? Thella s yesset, ur tettu ara, cmerḍ iɣallen-ik tiliḍ d argaz. Anɛam. Anɛam. Ara, arwaḥ ad truḥeḍ a mmi, ad isahel Rebbi. Akkagi, ɣur-k ur tettu ara akkit lecɣal-ik, tiliḍ d argaz. Ruḥ a mmi, ncallah ad ig Rebbi, ncallah anda teddiḍ d tafat. Ncallah a baba, ncallah. Mačči d tafat-nni tin i muddeɣ akken yemma-s zik, anda d tafat teḍḥa-d d abulunji. Aḥrec. Ar d agelzim s axxam. Ncallah. Ad tfak. Ihi a yelli, kker efk-as-d a yelli tabalizt-nni. I wakken akka-agi, ncallah, azekka, ncallah, ṣṣbeḥ zik ara truḥeḍ? Zik a baba. Ncallah ad d-ifk Rebbi lehna. Ha-tt-an a mmi, ha-ten-ad iceṭṭiḍen akk dinna. Ihi, akka ad ruḥeɣ ad heggiɣ iman-iw a baba. Ncallah, ad isahel Rebbi. Ad isahel Rebbi a mmi. Ruḥ a mmi, ad isahel Rebbi fell-ak. Atan tura gma-twen-nni ad iruḥ, ncallah, ma iḥrec, ad iruḥ ar Fransa, kemmini ḥrec ad tkemmleḍ leqraya-inem. Ma yufa-yaɣ-d bxir wa ɛla xir, ncallah, mi t-id-yuɣal, ad nkemmel ussan, ncallah, lɛali. Ncallah. Ad tfak fell-aneɣ leɛtab. Ncallah, ad iffeɣ leɛtab ar tafat. Akka. Ihi, waqila uma d nekkini ad kkreɣ ad ruḥeɣ ad xedmeɣ kra n lecɣal, ncallah. Ksi ar azekka ṣṣbeḥ, ad d-ifk Rebbi lehna. Ncallah. Akka ḥercemt ihi, akka aql-i neffeɣ, tid-yus umecṭuṭuḥ-nni kan ẓret amek ara yexdem, ah. Yerbeḥ. Hala, bqa ɛla xir, ur ldimt ara tawwurt. Aruḥ. Ih, a weltma, gma atan iruḥ ar Fransa, ḥrec ula d kemmini ad tebɛeḍ. Ncallah a weltma ad ṭṭfeɣ amkan-is laman kan teffeɣ. Ncallah. A Linda! Nɛam. Iyya, iyya, ḥwaǧeɣ-k. Lxir, ncallah. Lɛeslama. Isselmek. Ad kan dina yiwet tekti. Siweḍ-as i weltma. Neɣ d lxir kan a gma. D tura, ar ɣur-neɣ d lxir, ẓra nettat. Xaled, ussan-agi ad iruḥ ar Fransa. Ah, d'accord, imala. A s-iniɣ, ad s-ssawḍeɣ lexbar, ṣaḥit a yemma. Ulac fell-as. Sniwa ifenǧalen-a, seg udrar i d-uɣalen. Ǧiǧi a weltma. Anɛam. Ruḥ ad m-d-iniɣ, arwaḥ. Sers abali-nni, taseḍ. Fehmet. Anɛam, acu yuɣen? Nniɣ-am-d Xaled. Acu s-yuɣen? I t-yuɣ kra, ur ttqelliq ara. Nnan-iyi-d kan ussan-a ad iruḥ ɣer Fransa. Ad iruḥ ɣer Fransa? Anda truḥeḍ? Ah, ruḥ. Kemm i tt-id-yewwin iman-im. Ay at taddart! Ay at taddart! Akk-awen-d lexbar yessefraḥen! Ay at taddart! Ffɣet-d! Ay at taddart! Ffɣet-d! Akk-awen-d lexbar yessefraḥen! Azul fell-awen. Akk-awen-d lexbar yessefraḥen. Gma-tneɣ Xaled, leḥqeɣ-as lviza. A wagi d aglaw! Anwa i k-id-yefkan? Anda t-id-tukreḍ? Ah, tura keččini, tixer di lhemm-ik. Tura ɛla ḥsab n wakken nettwali, ilaq ad nexdem tameɣra. Ulac tameɣra. Bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ, win yesɛan taɣawsa tamecṭuḥt, ad s-tt-id-yawi. D acu-tt akk tura lviza-agi? Ad lviza, xali. Ad ruḥ ar Fransa. Win yesɛan taɣawsa, ad s-tt-id-yawi. Aha, sɛiɣ taɣaṭ-inu asma yettyawi ɣer Fransa. Ala a xali, ur tefhimeḍ ara. Win yesɛan taɣawsa tamecṭuḥt, ad s-tt-id-yawi. Sslam ɛlikum. D acu d anejmuɛ i wass-a? Anejmuɛ n wass-a, d ayen ibanen, d Xaled ara iruḥen ɣer Fransa, d lexbar yessefraḥen. Axaṭer a weldi, ad kečč tegneḍ, d Xaled kan ad iruḥen ɣer Fransa. Ayɣer i iruḥ Meẓyan syagi? Imi ahat ur s-yeɛǧib ara lḥal. Imi yuɣal lferḥ i yetteffeɣ, acu ara d-nini deg lqerḥ? Hey, tabdit aqeṣṣer, ad ǧǧeɣ-ak lehna. Ziɣ ansa i d-tban tismin ɣef Xaled. Allah, Allah, nẓur lwali. Amek ila nnefs-ik, axi ttrebga-agi? Setḥiḍ ara, wa? Ah, vraiment, ad tuɣalem d Michael Jackson. Anwa ar da? Ulac leḥya, ha? Ur teqqimen ara yergazen deg taddart-a. Aya, nuḍ. Aya, amci, ara. السلام عليكم. Atan txemmes tameɣra dayen ya. D acu teqqareḍ akka d-yawi lferḥ i taddart? Nessaram i wayen yelhan. Nessaram i wayen yelhan. Lweqt-a d taqsiṭ-nni, icṭeḥ d addanki, yesker tameɣra netta. I d-yehdu Rebbi. Ur ttaker ara ixxamen. Lehlak deg-m yeqqaz kif-ma yeḍleq waɛwaz ur gganeɣ ara. Rray zman deg umehraz mi d-ɣli tiyita yetḥaz deg ṣṣura. Lexbar yetqeddmen. Akka, yelli, akka. Am ass-agi ad d-taweḍ lweqt ad temmektayeḍ, ad s-teqqareḍ, ih, iḍelli kan i lliɣ ttɣimiɣ d baba dagi. Axa. Ad s-teqqareḍ am ass akka. Temmektayeḍ akk ussan-nni akk n temẓi. A sidi, ad s-teqqareḍ, ih, am ass-a. Ih, kullec yeqreb ar Sidi Rebbi a yelli. Kullec yeqreb. Am ass-a. Tura gma-twen ad iruḥ ar Fransa. Ncallah Rebbi ad d-ithella akk s-yes-wen. Ur tettu ara. Akk surtout kunti, kunti ur tettu ara. Akka. Ncallah. Ad d-ifk Rebbi, ncallah. Ya Rebbi. Di lweqt ma truḥeḍ. Akka. D awal. Ɛlikum. Ttḥadar iman-ik a gma. Ma tugadeḍ. Allah. Ilana. Fi laman a baba. Fi laman, yessahel Rebbi, ḥader iman-ik a mmi. Akka ur tettu ara ayetma, Rebbi. Aḥarac. Nekk d ak-d-nniɣ. Ur tugadeḍ, ass-a ad uɣaleɣ. Ncallah a mmi ad yessahel Rebbi. Ncallah a mmi ad yessahel Rebbi. Aya n tewlatin, aya n taysi. Ǧaw lana. Fi laman a mmi. Fi laman. Fi laman, ad yessahel Rebbi. Deg ufus-iw refdeɣ leqlam, iruḥ fell-i naddam, ul-iw yeččur d ccwami. Ma tessetruy tin i yi-yeǧǧan, ncallah ad s-d-lhun wussan, ad tɛic mačči am nekki. Deg ufus-iw refdeɣ leqlam, iruḥ fell-i naddam, ul-iw yeččur d ccwami. Ma tessetruy tin i yi-yeǧǧan, ncallah ad s-d-lhun wussan, ad tɛic mačči am nekki.